matatengia mwancho muligereri begeta seni kya Ndizi TV nene no kwege na kwabere go kwego kya asemero berionsi yeritko rya rero tokwarigania ime yemanye juma tata sekerenga ekerenekere no kubaterana muna bariki baito bamwana maya tunyara ko batokoretera senchere ubikero nganyare ko bagwateka imena isko yorongorwa gusi namange twabere to gusangirira ko rwase cinsinyo au hane nase orogongorwa gusi na go kwarigania rya senchera ereyo wekanu ekero chire chitariki 15 cy'umutenyi okane umwaka w'ibiti 2024 kurende ditanganike gimatika turanyare gatyari to kwariganira tie asenchera ereyo bwenge Ina korane ne nimanyetebo lakini tingorora ebintu byo wodi yane ebintu byabo basibigo sirangire ngoko bandara abanyanyimbo guturubanyo kurubikana ko murembo kwanyara ko bogo kwerekewa sense mwanyamache imeye bunge ya bobasi. The students are paid for the school fees in full, they are given uniform in full, and they are given a box to go to school. Aboro kiwa ubarense scholarship ye county ya Nyamira komera neliko ewa maigiri yore chinchira abaranyara ko bagutugeka chimbwa cyabo. And as KMPDU, as all the unions, we have said that there's no amount of threats, no amount of victimizations or intimidation that will make us suspend this particular strike. Titori go chiko sereri gwa gotiko mogiro itogo ikarire serikali ya nyare ko bage gwikirania magania itabanya gitari nigo banekirie. Ayo amana yande amango mwancho morigereria to kwariga ntanyara tukoba to gusanga mana senchere yo boikirano nyara boigona boko yabwate gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube ni wara tunyara gwetera Ndizi TV News na bigase website yetu na boko ya sometra www.ndizitv.net hiro togendere kusanga sugwamo Lydia Mosenere to kubatara nere kwendeke ngagochera senchera gusogwetera somuno bimanyere litera nigoro kwa Josephat Hamisi Nchiritera ne Evalino Sero nigo Petro Mukeira kwendeke abuna chibichaniro gicha kera senchera bena to kwarganiryo tobe to gusanga gwikomeryo Manchomo ligereria emanye jumatatu ensa eyamo yabo no mugorobani gotogo yechaka kurwase bunge yabo basi ase umubunge we constituency eyo Innocent Obiri anyale ko baga kwenanwa amatuko 18 linda nyara ko baga kwiraniria maburia ninge kiagerira tana nyara ko baga korosyo buraro anene ubura sensemo ya nyamache ubu nyara ko ba bugosareka sumwa ko yo nyara ko bugweta hani ho bayakwa na chinga kibaba we soke na gukora ukurobekana bakora wone gati ya MCA gati ya MCA we ward ya Masige East Michael Mutume na bayigo MCA we ward ya Masige West Jacob Bagaka asebe murunganiro gotekirani wakwe gati ya magendero ase ensemeyo bakwana ni go bayigo abarayi abana ba MCA banyara ko babako mochia abanyanyimbo abanyara ko baguturubania okorobekana gukwarenge go kwenekibwa kumurembe gati ya bamenyi ko rwase ensemo iyo buna gutomanya omuriki wito Mildred Momanyi Nebirero by'abamenyi kurwa asensemo ya Nyamache imeye bunge ya Bubasi county ya Kisii asebono abamenyi bagendetse kurerera okugwa gwe daraja eyabeire asegeka kyoma koyo mobono etari korosigwa asebono bamusabire omubunge bwensemeyo Innocent Obiri wesokya eriyo korosya edaraja yo yairire ebyasara koirana nse nabo igoti bali koikerana cyabisi cye serikali asensemeyo twe unabana inchi tware kerero giekene nga etarache yeiga tiga omugambi Obiri ayerosio nyokonyara kobono chinga kichonsi pirende chiripoti echingale chiaigeta asali inkibono chita etanya kobera abuno to ne taxi ndunkorusi gutole muna common mwananchi banta bataka bari kubege emebere Nyamache ngaiba ko irebe emebere kera mbaro batari kwenyara abanyonge ni oto gusumbuwa akira to gachora abarayi baito atatageti gotokorera emirimo bono buruto bwate mboriga omoishimi wa international bond yeito tobegete Nairobi etarachegesa yakagwete nare
abantu barerire bono ngaitoko chikobeke mechando yeto ukurubikana kwa murembeni go kwene kigwa asenseme yo ase abananchi babwate oboro obonene igoro ye daraja yo yagwete bakoragwa nomo MC Omasige East Michael Mutume bakobwata nomo MCA Omasige West Jacob Bagaka ase baigo bamugania omoskobiri gwesokia na koiraneria ekyo kirete gotarosia edaraja yo goikera bono iga omonto togotura n'omonto okorokubiri tokumotebinge taracha ya nyamache yabeire mya matukamande abantu baite bagweta chipanya ruti ebiasara kire bya nyamache mungwali emojeri ya kulu abantu bare koni kisanduki nchiyo ki petrol station kiarengo kiasikiru ona baskari abatatu kutumunyoki no bagweta bakole petrol nare bagweta rusana etokubaruwanirira monyore taracha ya no eitari ngendo togo saba togo tuga mainse etogo demand serikali nando muntu tomete go chikera kura kena ibintu ibigo kwanu na ibikoro chipara tali maiko motomete no mojumbe motomete agenda national government we require him to appear there in person agara rese chibaka dia mga chete ategoro se para tari ko nyara kolenganya magandres chiwor Jose nane atei mojumbe ara kuchika 200 million chibesa 200 million trara genta koleire nonye tata ite kokora kiende nta ko tero sidara yoka na echaga iga batebia inue mwachoro mheshimiwa for equal representation njege ndonda gete no kumwaka ngora iga motere kyo mwaka boka aba MC abo bara abananchi gochase chabisi cha CDF asenseme yo nigo yaba okungusana na egati yabon n'abanyanyimbo ase bono basyekerwa gotaswa abisyecho ase nonyana bo aba MC abo barwa ugochika gochase omubunge kwiranelia amaboli anene yo bwagachi bwedaraja ase bamwa amatuko 18 oka arebosyo elyo kwegerera gosekorwa lichibu lyangane yo goseba morusie abisi. We have a petition here and we are presenting the petition to the CDF office and the office of the MP for Bobasi that within 14 days if he does not respond we remove him from office. Failure to do so again will be on the streets. Protesting and picketing is our constitutional right. We are doing it by our right. It's a right that we have to protest. Nkuripotalia egetaseni Kendize TV eletaliane Mildred Momanye. Miamana umuriketo Mildred Momanya se orobo tiororo kiranu na tukogenda wika ase kaunti ya Nyamira niga serikali ya kaunti ya Nyamira bono yachakira umurobero bwoko basemia abana abubagusirwa mone serikali ya kaunti inseyo umurobero bwe scholarship umuyego yogo korekana ase skuli ya secondary ya Nyansiongo nigo umurobero yogo igonyareko bago kubareta amo abana kurwase chiwode 20 wode ya Nyamira ase bali abakurwa kurwase chinga chiri chitariko bachi kwenyara umurobero Oigonyara koba gukoragwa mona ababwatane abe sekta y'ikisemi gati yabo umwaziri w'ikisemi me county ya Nyamira Emilio Ngaga gati yabande abange habanyara koba wikirana asomo yego yo Mariketo korose county ya Nyamira Paul Kapokara na mange kubatkana no robot yoro Bunenjire ya moyo gusira abana bali bakurwase chinga kitari kwenyara inse yo murobelyo yo serikali ya kaunti ya Nyamira yachagetie emyaka 3 yaelire nigo aboroki wabo balense murobelyo yo litukulia lero bachaka bene murobelyo bokubwatokerwa bonsemye nabo igogo sirwa anene chinga kiechigabara somutimoko ime yeskuri ya St. Kizito Nyansiongo ime yebungelia ya burabu ase litukulia lero eturegaiga as the annual mentorship seminar asabana bali banyareta konyora scholarship as a county ya Nyamira where we have abana form 1 form 2 na form 3 Murobelyo yo rawa monomo waziri w'ekisemi kurwase county ya Nyamira Musabati Emilio Ngaga ababwatani bande b'ekisemi kurwase county ya Nyamira nigo batebire no murobelyo nigo rengete kunyara kabago kogorora chimbo cy'abana asebo igo korengana mona Ngaga tebire murobelyo nigo ratkunyara kabago kugenda segeka gwikali tukuriye Jumatano elyo ko babo semya abana abo. In this scholarship the students are paid for the school fees in full, they are given uniform in full,
and they are given a box to go to school. Gagukwana boigo ngagani gagendera ko bagakulira na gotebabuna umurubiri buno uyu ni gorat kunyara kabogo kogendera inse yoburayi bwayo muske amoski muminyalibo eli ko batori abana kurwase cinka ciri kitari kwenyara asibego batebere nigo barengete kunyara kababa gukine birengo by'amasomo alia AICD na boigo na vocational training kurwase county ya Nyamira. We are ensuring that we are working with these students. That is why we are having the mentorship, looking at their progress, encouraging the students to soldier on so that they can become useful members of the society. On top of that, our other agenda as a county is in the area of ECDE and in the area of vocational training. Kulingana na Samuel Ogeto uyubegoro mu MCA w'Kinsamu kiri chamanga uyu ole omunya committee bwa mangana yagisemya sebunga ya county ya Nyamira nigone eraganire mu rubuli buno uyu gotambeigwa asibega agenda ko bagakugikiriye gatemero bya serikali bwate anene serikali nene na kuyebolia hagusira kisemi boikiranu egento nkere president yetu ya leta gekuru kunga housing levy strongly kirine gento ngo condemn kirita gento kubenta koleta wasensi egento abwana ta koleta education levy alete education levy abana baitu bakana duki fees bonsi pi kero mwana wetire kuru primary agenda secondary egere to konya abaibuli batimoke rori nonye mate squeeze nona abaibuli ba hobaire konyora abana asenga njo kosomi gwakongire mu rubuli bwikirana mona babwatani bande bechisemi kurwase county yo abo batogiye mu rubuli yo na kuyosira. We want our students from the county government to be students with a purpose of being successful academically, a purpose of giving back to the community, a purpose of self-fulfillment. Aboro kigwa abo balense yo mu rubuli yo boigo nigo bagendere ko bagwakire serikali ye county ngampi yemono asoko ba ebirobu ne bibyo konyora megerio asibalire ngamba tukonyara kaba bagokora buya asama somo nakugania abange gutambelirwa mu rubuli yo eligo konya abange abo bagendete gucandika se binyorime kubwatekanamo n'ubutaka. So I would like to tell everyone that let us be mentored and be ready to listen so that they can be able to make it through in life. I believe also that I'm going to be successful. Of devolution in every county in this nation can be actually be seen in every family, so that we can be having people with a certain objective, with a certain aim that we are able for us to change our county, because education as a weapon at hand, we can be able to change Nyamira County. Eginko ripoti regeta seni kia wanjete kia Ndizi TV kurugigase county yiga ya Nyamira inchi gonkurukua Polycarp Okara. Bimono mariki oito Polycarp Okara saroboti urwa senchira yobo ikirani kurwase county ya Nyamira nigoto ikirani me county ya Kisii asegati yabamenyi kurwa asechinsemo chaboge cheye gotoka ime ward ya Ichuni bunge ya Nyaribari Masaba beso kirina kwemurunganilia obobego se epara yensemo eyenene kurwa asensemo ya mabugo kwenda bogeche asabate bire nigo erembeke gima naboiganyare koba yekoreta anene obokongu chinga kicho basombi Okona chinga kicho nigo wa mochumo chumbe wenseme yo Dr. Daniel Manduku ase ogotaikirania amagendro asbaba gusmeka amatoke eskumana boigo chinsiagana goteba gwikipare yebege koroswa igakogera yabere geko vairania magega anena sensemo yo bonchurira na boigo obosombi Muliki to dipo na sanya na nyara koba wikirana sensemo yechu na gutwaliganiria robotiro kubatia Okorobekana igoro yogusarika gwechibara no gutanyora magenderero chinsemo au imeyense ya Kenya goikase kenyero kya bogenche imeye wodi ya Ichuni yogotoka imeye bunge ya Nyaribari Masaba haba menyi borgongorwe ni gobono besokire bororo na kwemurunganiria omubunge onyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku Toto kurusi morwera igo kobe kinya gitari botuko na tarete saa 7 ngurwa mabuko because pikipiki yare konyara kombogoria mbaka bono iga ipare muruti bado tiri gweteka neba mbaka saa 7 tegweteka bono yo tokomenya chinyumba ntogenda gasi abantu bipikipiki onde tayora nyara ko kobogori ko Rwanda cia korete no ninka go sakurusi akoire gasi igo bone tokobera nka Manduku tawo tarira torageri no na bana nyumba urwasensemo yabangina boigo tibatigiri magega asibanyara gwesokya na kurwekerero kia bene gioko inyorwa chinga kiechiga imbuli agenderete gutwa orogongo rwagusi Mwa tuteba tingo chala torosalie para tala gocha marocha torasai halo abangina baite bagusinyo konde green kya abangina baite baibwataranetie okomabereka komenta nayo nigo boigo bagendera kumusagana samangana asibate banga
gisaba mwakire chikura nere goswasa bisi tarera na rogongorwe no nyanga ke elia nyare kubikiriria amagenderero aria barierete chira bwabango tarro kugoro kumbunege lakini bana karango ine bigibigo cyane nkwabo ngakinda basakobuneka bana abantu atwari ke tiba katuka cyane chikura barantire bira gita manga ngo kunya mbura ngo tuere ngembura ngo tuere embure njana kohera bacha kutorosarie para bana ta eteko batebiga abantu abaminto tota chikura engeri abankomoni mwananchi mumwento gocha motare na mwara gotano ko mwara gotara na into kabashikura ande motare pare motoroseri anya muri ko bamogotoroseri ntutweka ntomaite ngento gatogosimeka bono kurwata boke gari tumaise para ntobuati tomanya basimigo ntobuati moko genda aria semwa mwachiete ino twabate chikura magenda ora mochaka kore imoko kora lakini bona motagetiki gotorantu na abananchi bari twabate chikura abantu twagata makanya chikura semokuragera usase mokore bintu byaino nintu momwento kutochari tanga nimona gakoraki lakini shinyomba chaino na semoko na gutara mubwate bintu moko na gutara chigari chingiya tong'aina ng'ango chichare anyebe ko morom kere gwike to embura njasira chigwiki satoga ng'aye kara gitakarigia chiete nganya korosie para bakabon buna njeke eke unongia mbwate kana maga gwetere pare injandegete yani injandegete bantu baminto bandu kwata kora irekende onyago jabogeche bana onyegente kamo asokoboria nomoyo mujani gobono bamuborio mubungu ye Dr. Daniel Manduku kubainyora samagenderero asibagotebanga na baruwemba nyarete gokora omurubiri bokumwakira chukura elyo komosoya service bone biroro bito nebi egari yamba kugwa gande byosiki byamanyana nabo togocha kogeraga erinda abantu batokaje gukura so tokoborio mwizimi kumanduku engakiye chikura nali ara gocha bogeche bona tamaiti bogeche yiko ripoteria egetaseni kiao nambe ya Mokia Ndizi TV kurwase kenyoro kia bogenche kegotoka imeye wodi ya Ichuni imeye bunge ya Nyalibari Masaba imeye kaunti ya Kisii litalia Nendipon asanya Miamano murikitro dipona sanyase orobo tiururu ikranuni ya serikali ya Kenya Kwanza inse uraiwa muraibense Dr. William Samoei Ruto egendrete komochiwa asogotariari chiburi ngikiranu ko bwatkana n'umugiro gwemeremo gw'abanyagitari uyogendreta chinsemo au imeyense ya Kenya uyoirire oko obeire ange omutinyo ya mobono au kwana munegeta seni Kiandizi TV umurwaniriye bwa obwene bwamanya bantu yomete imense ya America Isaac Naiton ndiyanyare ko baga koborie serikali nyare ko bage kubeka chingwana chokogayana nabo igokwenekia murabanyare ko bagukura umuchando uyerinda abanyagitari banyare ko bakwirana asemeremo okwana chingakie choni toni gateba buno mugiro yoni gobeire grupe NN asaba Kenya bali abagendrete konyora ubugwenya ase chinyagitari nakugania serikali kwenekia buna baimukire getambukiro kibwenete ase ogotoria abakenya korwase umuchando yiga umuriki oito Julie Kerubo na mangemone gorero batirwo Watekana no mugomo bw'abanyagitari ogendrete ime ya Kenya uyoirira ng'omutinyo yomoniga abakenya besokirie na kurwe birengererio byabo ukwana no activist Isaac Newton niga rwekerengererio kyaye na gotabuna eserikali enene nigo ebagetaba korie gasi na igo gutanga ebirengererio byabo ngumu sana sehemu ya wafanyakazi kupambana na kiongozi ambaye uongozi wake ni wa kuwagawa wananchi, yani divide and rule. Ningehimiza sana wafanyikazi wa nchi ya Kenya waungane pamoja ili wapambane na yale magumu yanao wakumba wakati huu. Boigoni gomo activist oyo asegetire abantu bonsi kobegentekemo gokonyeka asamochirie oborai bwe serikali. Hakuna mfanyikazi yeyote katika nchi ya Kenya ambaye halalamiki ama ambaye haumii kwa maongozi ya William Ruto. Na kuweza kupambana na kushinda William Ruto ni lazima wafanyikazi wote waungane pamoja na ili wawe na nguvu ya kutosha
kupambana na utawala wa William Ruto. Nigo asegeta abarayi bebyombe bitenenerete abakorie gasi koreta abantu babo amo na koriga chitariki eryo gutwara enkwana ya bene no morayi bwense omosike William Ruto. Viongozi wa wafanyikazi wote katika nchi ya Kenya inahitajika washikane na wafanyikazi wote, wawe na siku moja watakayoamua waeleze Ruto yale yote wanayotaka na yale yote hawayataki. Ina hakika William Ruto akawasikiliza wafanyikazi hao, na hakuna sababu yote ama kwa njia yoyote William Ruto anaweza kuuza ama anaweza kuonyesha kiburi na kukataa kuongea na wafanyikazi wakiwa na wingi kama huo. Pwana na Charles Mogaka umoraya se kiama kia Ford Kenya ni gasaba abakorie gasi bonsi bali barasomugiro kuirana emeremo. Kwa daktari ni kama kuwa mhubiri, so hii ni kazi ina wezi chezea, ni kazi itakuandama sababu sio kazi hivi hivi. Kazi ya kama mtu alikuwa anatakiwa kwenda surgery umeavoid amekufa, so it's like murder. So kazi ya kuwa daktari na kuwa mhubiri, hizo ni kazi mbili zinaambatana. Kuhubiri kanisani huwezi goma na kukua daktari huwezi goma. So ningeomba madaktari wetu waweze kuregeza msimamo wao, warudi wasaidie wananchi. Asayo nigo Steven Obiri umwegereri bwo bwene bwa mwanyabanto ateba abanyagitari nkomogosera bari umurayi bwense asekeria nagendete gotema kubeka uchumi ase arongei. Kazi yao hairuhusiwi hawa kwenda kwa strike. Na kwanza nataka kumuhimiza rais, nataka kuwahimiza Council of Governors. Hawa jamaa wameshindwa kazi, wanayouliza sio kwa uzuri wa jamii ya Wakenya, wana madai yao fiche, wanataka kutumia kupitia hapa kufanyiwa. Ngoripoteri Getaseni Kiandizi TV Eletariana Njuli Kerubo. Mwana muliki oito Julie Kerubo asaroboti urwa senchira yobo ikirana umugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati niganyara ko bagago ikirana ase chia bisi chia DCI mensemo ya Kiambu elioko iraniria mabolio asekeliage kageire nigo agendete ko bagago twara chibundu kichinyinge echo chire maminjaneli chiko radio yikirana muna bawakiri baye gatiabo James Orengo na bigo Otienda Mule gatiabande nigo bamuchirie omo CCIO bwe county ya Kisii Catherine Njue askira batabuna nigo agotumeka bobe abisiaye agokwana nigo boigo abawakiri batebire chingwana echo nigo chire cyo bongenereria boigo nigo orenga tebire katiabo bisabo burendi nigo babwate meroberio yoko mubekirera arati kobane chibunduki echo chire maminchane richiko. I've seen a clip that is also in the hands of the police, and we have handed a copy of that clip to the police also this morning and this afternoon, where a police officer, a CCIO in Kisii, is recorded giving instructions and giving insights into how guns, firearms, and other things are going to be planted on Governor Arati. Partly is to make sure that Governor Arati is not given the space to undertake his duties as Governor of Kisii. And secondly, it is a scheme to bring false charges, fabricated charges. And thirdly, to make up a case against Simbarati. And we believe from the evidence we have seen so far that even in that scheme, Governor Arati's life is in danger. These threats, they have cost Governor Arati, our client, and they have
fettered his ability to execute his functions as a governor, because he can no longer stay in a place that is hostile, and the hostility is being perpetuated by the persons who are supposed to. Utigara na roboti oruonigo omoteneni bwa bakori emeremo be serikali mense ya Kenya Felix Koskei anyalire koba igagoteba nigo bono abakori emeremo habo batachikoba bakomentu ekerengo kemeshara yabasobwa ngoiga kubwatakana na ekerengo gya uchumi ekyo kendete koba geko beke mense ya Kenya. Gokwana chingaki omugaswarero barengase oge karo kyo gokwana rigoro emesara Koskei nigaerera buna chibesa chinyinge nigo chigotumeka aso wakanwa emesara bakora imirimo be serikali libagati bwana tagotumeka ase okurongia uchumi ense ya Kenya na tabuna mokori imirimo nde weste yogo cha komento emesara goika engaki uchumi yabere gekurungia. The Constitution 2010 had envisioned a harmonized approach to the determination of salaries, allowances and benefits, hence the creation of the SRC. Regrettably, this has not been fully achieved, and several institutions continue to issue guidelines and to negotiate CPAs without adequate involvement and consultation with all the relevant stakeholders. This is a situation that we need to correct with urgency. And I'm happy that all the concerned players are gathered here in this room today. Failure in executing any strategy is a leadership problem. It is not your young talent. I am sure they are yearning to be given the opportunity, but everything starts with us here in the room today. So that's why you're here, because you're the leadership. And your organizations will either fail or succeed because of all of us here as the leadership. So that's why you're here. We expect that you will set the tone, you will set the pace, you will start changing the mindset and get your organizations to think differently and to see possibilities rather than the problems and the challenges. Ebyombe by'abakori emeremo ba sekta yobo chenu aimense ya Kenya isi abatereni babo nigo byanyere ko bigwesokia nagoteba tibali gochikoba bako gosarirwa ncherende yonsi ligutiga umugiro gwikaririye serikali anyare ko bigwikirania emerubiri yabo yabotambe. Ebyombe byo gati yabekyombe kya KMPDU kukone gati ebinde nigo batera nawe kabachiko gendereria okurubekana kwabo litkoria Jumanne buna baroberetie gwikamaganya babereka gwikiraniwa chingakie chobo nigo baboririe ekyombe bene kobekwa koligereria amangana yoboche nubuna kiria kebekire aso koligereria amangana isemi asenchire moyo kwenekia na babere bakwegererwa na maganya abo abeire kagwikiraniwa asenchire moyo kubachinga kinyororo cyo gwikirania obokoreri wabo asenchira ebwenerete. The way the government has been talking, it means that there's nobody who understands these issues of healthcare. I think it's high time that they have a clear task force to look into this workforce issue that our workers that has failed to be handled for over the years. Because we saw they did one for education, we have seen one for security, we have seen one for prison, and they give actual implementable frameworks. Like they said, ECD need to get out from counties back to the national. I think if we have such a task force, it will really come, it will make many of the people in government understand the issues are ailing healthcare. That as health workers, we are well-meaning Kenyans. Our demonstrations have always been peaceful, and we have presented petitions. And this is not going to change because of the threats, because of victimization. And tomorrow, 16th Tuesday, we will be on the streets as per the Article 37. We are here to condemn in the strongest word possible the statement of IG Koome. We want to tell Koome that the police have so much work to do. Serikali nigo yaboriwe koroberia chinkwa na igoro yomugiro bw'abanyagitari yogendreta sinsemo ao ime yese ya Kenya.
bagukwana nigo abarai abagisiasa banyareko babagweso kina goteba serikali goikira boniga nigo yanyareko bagego sundoka semeremo eyeire abanyagitari ko bakogendera no mugiro obo wetania umutinyo yomo onyareko bokoera Edward Muriu oyoro mubunke ogatanga nabago yokabero mubunke bwenseme yo Peter Kenneth nigo batere na chinsemo ichibere nchikonerete gocha mona koriyari chibu erogotori abakenya abo bagenderete gocha ndekane gurube yokonyora obokoreri bobuwenya. Threat to sack the staff is a wrong approach. The conversation should continue because even if you sack everybody, where will you get other doctors to replace those ones? On my part, I've heard the cries of the residents of Katanga and Kenya in general. And remember, when two bulls fight, it's the grass which suffers. And therefore, this issue requires a lot of tolerance. This issue requires a lot of patience. This issue requires a lot of understanding because they are asking for money. But the question is that money available? Point is, people are suffering. The bulk of supporters are suffering. And we need to fix that suffering. It's no longer politics. The issue of doctors and interns is no longer politics. It's an issue of humanity, where service has to be provided to the people. The priest here was very clear that more people are dying now because they can't go to government hospitals because there are no services and they cannot afford private hospitals. Ekiombe kia NTCA nigo kegendrete amono mosako ase chipara buneke tambukireke mo yokwene kia buna obosombi bwanyere koba bokoro bana boigo gotanga ekerengo no mubaro bwa omo emebasokano huyo nyere koba kwende ke imense ya Kenya asirikurere no murobero yo nigo korekana se parenene ya Nairobi Nakuru ase ababusakuru ase kiombe kio kia NTCA babere bahotewa buna nigo bagochia kogendera kwene kia buna amachika paronsi abere kubwatiwa nabo igokigari cyabere kigotwara ibintu byonse biribiganeri asenchire ya moyo gotanga emebasokano nabo igokorobya obosombi ase chipara. We are here for a joint operation with the police. We are trying to look at the compliance level of the matatus together also with the personal vehicles. Mainly we have noted that apart from compliance and the issue with the tampering with governance, we also have an issue with the driver behavior. This operation is just to remind people that we need to be careful on the roads so that we can minimize the accident. Leo tumepoteza wale ambao wanatembea kwa mguu watu 7. Takwimu tulizo nazo leo asubuhi. Kwa hivyo tunahimiza watu wote wanapotembea kwa barabara waangalie wasikanyangwe na gari na madereva mchunge wananchi na muende kwa mwendo ambao unastahili. Tungependa tu kuambia serikali hii ni njia mzuri ya kuangalia sisi kama binadamu, kwa sababu wakati wanaangalia hizi magari tunaendelea kushukuru, kwa sababu gari yoyote ikiwa na makosa haiwezi kuwa Oroboti orua obosombi bwa paro mwancho morigerere na rogotoira ase omotimo komo tangani kegimachinga kitogo so asensemo ya kabere ye studio. Ingotramanyore Victor Sultani obangeri atumenye nara ya twariganiretie emanye chigosari tobasagoskare. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Kajagana baragwigo baringa abana bane nari kubareta abaragira n'abana bane na mambi banywe rongorio nyeni turungi amo n'abana bane hasinye njo naborete akanyaruka kwekero kogendaka nikyogo gikwarya kande binga marogo banyasaye ka bakonyete banyora kabusie igo bakuruga
bamanya kurwokera omuntu aragira obukima bwayo tigari boke aje kurya oboro masasa bekero barure school owo amate bwane n'abana abanobuya sana asengencho twanchaine nande nocha tukumanyeri etariane bonsi pigo bakondoka mamikuru manene pakomoke n'abana abono twanaranire nabo konyora togo chesa nabarabo tukwana nabo story bari firi nanje nanjigonde firi amana barabo ono yanda kugeri buya yamuzi Iwota teko konganya ne bijuju ne tingo keji wojise inonjera kwa gatubiko woma kwa ya ngana mangale mechi kino bya okagambinde naye anguno chabo mugaka munanje kugambira umuchi hivyo sasa mimi niamke niseme siwezi tembea sivyo basi hata mimi nitashinda nimelala haya utasikiaje asubuhi nikiamka nikwambie kazi imeisha asemo chanda ndochora se familia yetu muswatu yo mito nere na nyabuke nero siriri mama pi no gotero kwae akiwa mama ine taranta ya ine ro gokora igo just yo mukunde gete ga mama nandi bono kiora cha ukune ko musacho mumete nere nyumba mama sasa akili yako unafikiriaje kazi kwangu hapana sidhani nitaendelea na wewe. Omoitongo Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Oro bwana ndo mwanchumbuli yango kwa nya ase emanye chigosori maigamange ime ya emanye chigosori ngwalga ni tumenye ya ndete okonekana kurwa se chinsemo Letaria na Victor Sultan Robani tulichake kurwa sensemo ya Bongereza abwase umusubati Helen Obiri yatekere boniga asechiteka chinge cha trenigo abuyire amamyoko a Boston Marathon mamyoka yobo igo abwete ase around yose ase omwaka oeta Helen Obiri ni gamyoka chinse ibe teke 23 nechisekondi 35 naibere nakobara abakenya bande batatu ase okora obugwi bwa ase abakenya bande babiri akora obugwi obwo asensemeyo ya Boston Marathon Helen Obiri nigo abeire umuswati mutangani kobwa munyoka ya Boston asikira kirondi bere chikugwatanya korwa asumwaka w'ikibure na isano weka boniga namanyana amayabono nyora umuswati Helen Obiri nigo akorwa asorongo orogusi na nechengerene sokone kinango irukiare ebendera yense ya Kenya asensemeyo ya Boston Marathon negati y'abasubati babwatia ngamona Sharon Lokedi oyokora seri bagalia kabere nabo igo umusubati Edna Kiplangat bwemyaka 44 oyokora ase libaga ya gatatu negati ya tekire ase chinsa chinge chetire kuba sensemo ya Boston ime ya Bongereza muswati Helen Obiri kobwatera obuseko bwa amanyako a Boston Marathon nyuranga boigo asumwa kweta Helen Obiri nere orenge omubui asamnyoka yo a Boston Marathon gotika nayo tosoe asensemo yenko yo abwase timu yeshapana ya rokiri omochongo manene anene asumo chokisumo chingaki timu yo ya yekora timu ya muhoroni youth chigori bere ase eyemo shabana nigo ya rumaiga asege pindi getangani akobeka chiro libere ase egepindi gekabere kwa bani nekeria obuyobo bwabaire amatumaini ngamba chigotigara ase ligi ya KPL nyoranga shabana nigo eligereti relegation onyetewe chikobwa chinyinge chikosori chikobwatia sebono ere ase libaga lekomi 5 kabere
Murikitonde mo Steven no abegete ekambi asensemeyo ya Kisumu ligakomanyanga egoli yobogwi yetimu ya Shabana igo yabekonere Enoch Agwanda asegepindi gyakabere ndocyo kumanya asobeme una egosuri yo yarengenyura mu mutinyo yokane igo abayire omuya anase timu ya Shabana ase okobwa chigosori chonsibere ya usori ase omutinyo yo utigana yo tosore asensemo ende timu ya Tusker nigo yaratwe chinga kinkomo anne maiga yo kubeterwa wanchirana kubugwa asegeti kyabo yanka ne timu ya Talanta nigo yanyenire timu ya Tusker libaga okogendera gosaseria asili ya KPL anene inse yere Robert Matano. Onyango Kajos wai kuwajibikia klabu ya Karumangi Sharks anampatia Eric Kapaito punch nzuri ya Lang wanatafutana ameenda chini mocheza na mkono anaambiwa ni penalty. Yes, Eric Kapaito punch Kapaito offside. Kulikoni ndizo wa kwanza alikuwa katika eneo la kotea, alipangua ngome kwa uzuri na akawa wa pili tu. Mpira na ubeba na anakwenda nao eneo la kati, anasema yes, ni goli. Pembeni Leon Ombija, punch nzuri Ombiji Leon. Kevin Mashika anakwenda chini, Peter Jama, Disemba Kisaka. Wow! Dise Kisaka. Disemba Kisaka sema kuleta zile cross katika eneo la 18. Pembeni kwake Michael Jairo, nguvu mpya, jaribu kuileta ndani, kichwa Kevin Mashika baada ya kupotea kweli, sasa anajitokeza akibadilisha matokeo pia. Peter Njama Afedemoni Tanui tena anatosheka kwa chini, foul, penalty, anakula njano kwa kimbele upondo. Jairo Anchoberire nyuranga timu ya Tusker nigo ere Arsenal bagalia kane ligi ya Kenya Premier League chinga kirigi yo ekoragwa ni timu ya Gor Mahia na kawote nyuranga timu ya Shabana nigo ere Arsenal bagalia 15 nakabere agwa segende tekwerwa ni lali bagalia yego tigara Arsenal ligi ya Kenya Premier League abo na yuro na kwa ngenti ko semesa Jemanye chikosori kwa ndeli ngomanye sobeme chikoraga chinsa isatukwenda skuru se ligi ya English Premier League yaranga Kenge Ndovu wanasema alianguka Arsenal nigo yabetereti kugwe uwanja kubwa wicho libere Arsenal na lisagero ni timu ya Aston Villa abo igo ko ibeteli gotigara ase libaga ya kabere chinga kibo Liverpool yagetuye ni timu ya Crystal Palace egoli yamo ase sokoranga chitimu chine nego se chitimu chitanga ine ase ligi ya EPL nigo chenyo alete chinga kichingo mu Kenya yeriyo ubyo bwa Crystal Palace amona Aston Villa nigo bwa yete Manchester City libaga lyokora usego asubora igwe ligi match point emerongo 5 bere naisoto chingaki Arsenal na Liverpool bawe asiri baga yakabiri na gatatu kubatikana match point emerongo 5 bere na yamu asobeme tumera nechinsa isaton kumanyie ayo amo na yanda mange itene ngoro kwa Victor Sultano bali no batambe iposiku tuzirishania Josephat Amisi na Evelino Serma bawe Sensemende studio bayokorera. Biemono Victor Obangi ase emanye chigosori ase chinsa tonanyara kwa gutumanya yanyara kwa kugenda somuti kange bechi wiki beriga osembosa kikie achiete koba ga kuburigia
ande mboro pia nyareko bakoreta ime manye Jumatatu. Mwancho muri bana tumerane erio tukumanyia mange chikoraga chinsa isato gendera tunyara sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital wetera YouTube na boko tobwate buna Ndizi TV News na boko website ya www.ndizitv.net. Eritreane Evelina Sera Petra Mukera na yone kya chibichanerio gicha wikira senchira yabene. Eliana ngoro kwa Jos Fatamisi chinga kilida mosabo iganyara kwa kwena kia buna gochire wetera somono bwe banyererio.